JSK, c'est un club emblématique n lwilaya, n tmurt n Lezzayer i merra. Isem-ines, il est lié à l'identité de la région, il est lié ar umennuɣ pour la liberté, pour la démocratie, mačči ḥaca di le sport. Donc, ɣef annect-agi yesɛa azal ameqqran deg wulawen-nneɣ. Ɣef annect-agi aussi, nekkni s useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, nenna-d, pour toutes ces considérations, la JSK, pour nous, est intouchable. Wa nili s idisan-is akken tella teswiɛt. Donc, nettɛawan, ilaq ad ẓren wigad i ɣ-d-ismeḥsisen, asmi yella uparti nniḍen ɣef uqerru useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ikkes les subventions i JSK, ur sen-ttmuddun ara tadrimt. Iwḍen-d watmaten-iw i d-izwaren ar dagi, ad bedreɣ Mass Lḥusin Harun neɣ Lḥaǧ Klalac, rran-d la subvention-agi-nni. Nekkni niweḍ-d nkemmel-as. Aseggas iɛeddan nefka-yasen 4 milliards 300, aseggas-agi nefka-yasen 3 milliards, 3 milliards n centimes i sen-nefka. D lwajeb, d lwajeb fell-aneɣ, nvuṭa-tt. Llan wigad ur tt-ivuṭan ara, malheureusement. Ttɣennin s la JSK, meɛna votin contre, neɣ ils n'ont pas voté l'octroi de cette délibération. C'est malheureux. C'est malheureux, xaṭer waki, normalement, d lḥaǧa ara ɣ-d-ijemɛen akkelli, meɛna ils ont voté contre. Nekkni, ur votin ara complètement. Nekkni nenna-d dagi, c'est une subvention qui sera octroyée à la JSK, u mazal ad nili ar la JSK, akken i s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, terbeḥ neɣ texṣer, gma-tneɣ ay. Donc, waki d le club-nneɣ, ad nili s idisan-nsen. Ttruḥuɣ, ttwaliɣ les matchs-nsen, ẓerreɣ tikkal même les entraînements, ttemliliɣ-d akked les joueurs, les entraîneurs, le président, neɣ le staff dirigeant, nekkni ad s-nini, tɛedda-d JSK di temsal i iṣeɛben aṭas, aṭas. Mi d-iwḍeɣ ɣef uqerru useqqamu aɣerfan n lwilaya, ufiɣ-tt-id tleɛɛeb ɣef le maintien. Ḥeḍreɣ akk les matchs-nni, lḥemdullah, mi niweḍ, on a arraché le maintien. Aseggas-agi iɛeddan, nleɛɛeb ɣef le titre. Nleɛɛeb ɣef le titre, wigad akk i ɣ-d-ittwalin ẓran acu i yeḍran. Lbiɛ u ccra i yeḍran, maɛlic, nekkni nenna-d le fait que si le maintien nuɣal-d nleɛɛeb ɣef le titre, on a arraché la deuxième place, c'est un acquis. Nruḥ à la Coupe d'Afrique, lḥemdullah, il y a quelque chose qui, il y a pour le moment que des résultats positifs. Inchallah, ad nkemmel dans cette démarche, bac ad nɛawen le club-agi-nneɣ. Ayen yeɛnan le sport nniḍen i merra, nettɛawan azal n 300 n tdukliwin n le sport. Dagi deg useqqamu aɣerfan n lwilaya. Nettɛawan, nekkni akk i yettxelliṣen d aseqqamu aɣerfan n lwilaya, annect-agi ilaq ad t-ẓren wigad i ɣ-d-ittwalin. Yakk les engagements des clubs amateurs i ileɛben ama di lwilaya neɣ berra n lwilaya. Nekkni i sen-yettxelliṣen l'engagement. Donc, wid i ileɛben le championnat neɣ la ligue de wilaya, wid i ileɛben le régional, l'honneur, pré-honneur, d nekkni akk i sen-yettxelliṣen ar tedrimt. Akin nettversi-tt à la ligue de wilaya de football, umi nettmuddu 3 milliards u200 yal aseggas bac ad ṭṭfen en charge lexlaṣ les engagements du club, pour permettre à ces clubs qui ne peuvent pas se prendre en charge ad xellṣen au moins les engagements, ur ḥebbsen ara la compétition. Waki ahat d le football, nxeddem les compétitions nniḍen, ama d le handball nettɛawan, ama d le karaté, ama d les sports akkin nniḍen olympiques, yeɛni toutes les disciplines confondues. Nettorganizi le cross Cerdiwi yal aseggas, le cross Mohamed Ɛellag kif kif. Yeɛni aṭas, aṭas wazal i nmudd i le sport, i les jeunes, i yilmeẓyen, i uḥric n yilmeẓyen di lwilaya, dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, axaṭer ils constituent la majorité, ilaq ad t-id-nini, ilmeẓyen constituent la majorité de la population. Donc, il est de notre devoir de les aider et puis on les encourage aussi pour